Chinsa Isato monchu mulgeria Ndizi TV ngakenengo kwaligania SMS ito ya mangana maya ilinyariko kumanyari abereka watika kurwase mambia lengentampe go ikachinse chigabano chiabono margoba nikarete nankwa bwatari tukuligi yali tukunile Jumatano chitariki nemerongebere na kendo mutinego sunte kyamasaba go somutinye komina kabere omwaka wekiri bubere na merongebere no yomo unabotambe chitariki bune chialero mutinye buno yorero egenteki yagosekebengia kolekanete ense mugete bunabona sumwaka bwaliwe ya Chimia kenda merongebere ne tano nomo 1926 nalibona enseli ya yomani amonense ya Itali chanya tokobeka ese yoko iwana ase chinse chibere ayu na yakorekanete ase ngakiyo kolenda seri tukuli ya leonali ya korekana na kwaligani ase liwa inyale kogo sansamuranira na gokumanya ase nchira yobo ikiranu literane nkoro kwa Vincent Onyancha. Isaranso ikeli nyare kukumanya muwaziri asensemo joburi mikurase kaunti ya Kisii Esmani Onzarigo nikobona aburi yabari mikone kibuna nkumugani bale obotugi bwechinswe buna Mirded Mumanyi agotumanya. Abalemi amona baoni bechinswe banyolire ekibakogokera maiga ya serikali ye kaunti ya Kisii koigora enyomba asebaguchokogaja chinswe elionchi saleka omoyega oragwa no muwaziri w'abalemi Esmani Onzarigo. Enyomba eyo nigo ya igorwa ase omochiobo songo ensemo ya market ase omowaziri ababolia abatugi bechinswe kogendera no botugi nabo igo nabonchoreri agokora obonchoreri bwabo. Lero litukerira lero torega iga fish market yete ya Kisii eyegotoka marikiti ase toko igore cold storage facility ekogacha chinsu chirikia gasurukorwa chindani cheito yagaja aba bakoni chinsu bachinyorerange bachigora cold storage facility yege bwate capacity ya over 3 tons eko aja chinsu jiritwa rusiri mego se chindani cheito egenteke nego chagotokonya mono aba oni baito be chinswe konye bakogenda tambe sana ngoenda bali paka no Kisumu bachikorigi chinsu bone bagocha kuchinyoreranga. Rio Fish tuko na focus ya wanawake na vijana. Sasa tunataka tukuze samaki na tukule samaki pamoja. Nigo chinga kiecho Onzarigo ababolirie balia bakoneri chinswe isiko yenyombe yo koirana ase nyombe yo omwaka otarachaka. Yongo saba abaoni be chinsu bali baito bagenda nsali naende kwanza koneri chinsu ororo. Yongo basaba samabera yo wanja. Ntu abaruse tialia ne serikali jabwate esababu ya ruseti abantu koneri chinswe asa chabu bunalia igonko basaba muno mwaka gochaka basieke baira na igora abonchorerian na barabunigo bagokera okoigoro ko asebateba obonchoreri bwabo nigo bagochiakoba oboigoro mono. Nafanya na Kisii Fishmongers, mimi ni muuzaji samaki. Yani nasikia vizuri, nashukuru Kisii County Government kutupatia hii facility, tunaitumia kwa njia yenye inatakana. I'm in charge of the cold room actually. Yeah, and I'm very happy for this opportunity. And I'm glad that we have been given these opportunities kama wamama, kama vijana. And tunashukuru sana the county government and also Rio. Nauza samaki hapa. Nimefanya kwa hii karibu mwaka 30. Hii nyumba vile tulichengewa, yani tumeshukuru. Kwanza upande yangu nashukuru sana. Ginko reporter ya Egetaseni Ndizi TV, Elietaliane Mildred Mumanyi. Biyamono Mirded Mumanyi asorobote rwase nchira yobo ikiranu abarai ao nigo bagendreta komochia anabwatani bali bakomoko nyumure wense William Ruto anene asokorera lichiko goikiwa ase bunge anene bill ye byama alikokorwa monchererio abarai korwasorongorwa gusibo igombarati garamagiga bunomulikito Brian Sagini Sena agotumanya. Ase ebunge ya South Mogirango nigo siasa egenderere tegotogota abwase bono mujumbe bwenseme yumuske Silvana Sosoro abekretene nieganga ya eyo kuligekero kia sentunde ya kabere na ateye abantu banya sasaga ntobwate mechando yeriroba
toigwana ini ntobwate mechande riba tokwagacha epara ya ebirasi byateka twaretere chi expert chirigiri torienjera tokwagacha togokora tumakora nyasase bas lakini binte imbi gokoruna tamwemo okogesa mbaringa baoteba osoro tano tena ndaraso kwa bagari baote osoro mwanjira nire na basabire asa maskani gukwana ase orogongoruo nigosora ababolire bonsi kolemererania nabo igokoba maiso ekera matuko bona atigeire inse yemetinye 5 ligokora obochori bona abantu abonse bakuburi gaki muba manyete abande bari bakuburi abande bakorire gasi ya serikali emyaka 30 mbali gokwani bantu nkaga na wanyene nchira bagaje tinyomba kana bokumanya bantamba go chanka goko bachi chigasi ebagotama abande mbabu ati no nyombaga moko bachi gasi bagotama ase omoyegoyo nigo boigoyo koligo baseneta bwe county ya Kisii omuske Okengo Nyambane ababolire aba South Mogirango kumubwatesia goso abisi na niga gocha kolige keroge kyo gwetera ekyama kya UDA. Mumeona tumeanza safari ya elections na tunaomba wale ambao wanaenda kuulizia kura waulizie kura kwa njia sawa. Hatutaki watu ulizie kura wakitumia vijana. Raundi hii kama unataka kutumia vijana kutafuta kura, jua ya kwamba pia wewe huko na vijana kwako, wao ndio watangulize pale mbele. Abagirango nko basaba one naro ochire ga ko bori baseneta mwaro ronde ka ko bori baseneta ga ondo ochire ko basaba baseneta obo seneta kero ko enda bunge ogochikorosiri chiko mumuro ya somerete lichiko ekerege kiongeri ogetigire onde tayo naenda ochire ga bogirango asa maskani nche nko basaba nini wabadosi baito ninwe mumurota county nene na barabe na ntanyora libagaliyo gochanya sasa kaki nko basaba mongakero mungwano yochikura cyo baseneta nigo abarayo bagendereririe siasa chomo konyo murayibwense ya Kenya Mosque William Ruto na boigo mswada o bottom up economic model alizi twale kulia sire na mangana ya pesa ikitiririka kutoka chini ikifika hapa chini unapata tone imekauka, lakini saa hii tunasema pesa inamwagwa hapa chini ikienda juu. Mwana nje nje tiniko itonde urasira irodinga na ane tiko gokani lakini yake sabu bya aya na magena togotega engoko eturagi osema na bagi mbale babegeta magena abo asira irodinga sawa mbale babegeta magena abo muna osoro ase William Ruto totige aseki tomanyeti ayara turagi Eretarian Brian Sagini Isena oyo no mulikito Brian Sagini Isena togotigana nera sama tukabwango iga ana somo je gabugo chengeresu gukuna boigono mwako moya abantu abange nigo barokane kasinya gitari ao asogo tuara osaso kuigobe ase emebere yabo asenya gitari ya ramwe gotoka emeyo muchobo songe county ya Kisii nigo obote ni bwenya gitari yo bwate beruna abantu abange anaseri tukolia lero nigo barokane kasinya gitari yo asabange bagote abaigwe tomutuko bwat au somutuko bwat abaiguri berali tindi amo no kurumwanege kuba amo no mogongo kolengana eno kwa bobo oyoro omoteni omonya omo nene asenyegetari yo nigate berebuna igo chinga kichigane chesugu kuna boigo omwako mujia abantu barokana wekense meyo nigase miri abantu kwene kibunango nyora bale chanjo ya COVID-19 gwetanga kurwa samorere anakurwa sokombe kurwe ndwali ya COVID-19 nigo chinga kije abobo ate berebuna abantu abange barokire imanyerere byo mbali batarabetwe chanjo bataranya chanjo ya COVID-19 ochaka ekero twaruase emeyega yaito ye Christmas na kogendera twabere to receive abantu batali bake unlike emyaka yende yanyuma whereby abantu abange ebago complain goroye okurumwa kwemerongo obwatigo kumotwe oboseswa na oko nyara gutatanga oiteka kwe chimiora macha ko chimiora continuously kero abanyagitari baito bakokoro bulingori bwabo igo konyora nga 90%
y'abantu complaints kiri twanyore 90% y'abantu okonyora na mbalia batokire batarabetwa kisindani eki cyo gutanga oburwaire obugenderete ase emergency yaito ne kitsa kinde lakirende mono asoborwali obo bwaro kiringa abantu bali babere bakonyora obuchanjwa bw'ekisindani challenges babo face ekire a bit mild yani ekire bulingo ekire kake nchinga munaba bataranyore vaccine so nakwo bateba nga abantu baito bali wanja mbaba isa bakolera cheche okubetu ko gusobo chanjwa banjerane banyore obuchanjwa ekiagara n'obugima bwao kero omonto kurwanirira ekiagara oise gutoka nga chanje ituranyenyora chances cyo konyorwa n'amarwaire munakonya gwetembe ya kirenene ekiri very high lakini wonekera okonyora ordinary mwananchi naenda akogotebia nga nintaeta maireso uchime na biro bokongu naende ekworokinga kulino gutamanya kiagara makweli tali wa kaudi tokomanya kera chitaikagocha ndege sinini na bagekogera esali obugima bwao libakwali gwetanga asokonyore chanje abasaini goba boligo kana kiabuna mbali gotumigwa nabarayi elikonyara ko bachibesa sokoleta chiburaburu asemesangirikano ya siasa egendrete omunyakero obekombe gya third Jonathan Mumanyi kuraso mucho busonge county ya Kisii nigobona boliri abasabo konyara wesokya na gotwara homo elibanya legetari ase serikali jingake Jonathan nigate birebuna abasayi wente kubwaterana nabalendi kurwaso rongurwa gusi elikonyara gosirie bikole by'obusaru ebigendete kwanekirwa ase Chinsa. Actually, I'm in the forefront. You go with the young leaders. As you can know, Kurumagega, it is very well documented. Even tona korire mnabono iganta getego chaka by wakero serikali mbiamono bangeteri baganga ke police station yerangi ya Kisii. Can make sure that the gap between vijana na the security or the lawmakers nere closer in the mbako serikali so that they can work together. However, we need new fresh leadership of the people bari get the youth kuru enkoro yabo imetari mefuko ime abasa ebono igachi besango tarachire chinyinge beka mubuko kapisa lakini karansanse kora an informed decision about your life. Let's come together, let's congregate, let's see. We don't know why people are going that way. We are Kisii tigatuancha ne naende chisege chitwabere tokora wherever menengo abantu bakogore menengo libago gotogore chibao twagachere chingoko chinyomba che chingoko ne menengo gotogora toito yominto. Avoid egento gekoro kwa esegi na no goito yomino igoro yomusacho ndogo tena naenda ende nigobo igo chinga kichumu nyakirobo boda kruchin semo chia kitu chache South Evanisio Ototo Mathias era basemiria bana boda kwa ene kibuna mbali gotumigwa ase nchere telingia anekero toko chigoso aso mwaka bobo chori Ototoka ukwa naniga amentre gote abuna abona boda bange baroka ne bagutume customer tukamaiga egentate birebuna ngego chigo kolekana na kubulia bana boda kumubwatisia na gosiria embwa engabune yuo egenti gitanga ninda tebie abana boda baito asekero to chiko enega kiyobo chori ditanga nitiba baisa gotumeka na abana siasa ege kogera umwana siasa nigago kungaina ayo kwa siringi 200 kwagenda kurwani umwana omino ekero kubwatu naye bieka igoti gatoteme ko bikomorembe tutaraenda chikura nekero twakorire chikura na inde ekero munta otomagendo rwane motebia atangane kurwana ayoru maegaye gotigana no roboje rumoroberio OCBC niko ganda ko ngusebire ngererio kurwa sabanta banga bayiboli amo na borokiwa niko chinga kechi omunyakerobo asebodi egisemi kurase county ya Kisii Ndionderi anyarega kobolia bayiboli koneke bunankubwatsi bale na kokobo ko muroberio OCBC uno mulikito sara nyarangi ontita baraza agotumanyia Wizara yechisemi wetera aso omowaziri Professor George Magoha nigo achikire chiskuru chonsi imeyense ya Kenya usingerera omoroberio OCBC omanyekanete buna competence based curriculum oyogo ikirabono abayiboli abange bagendererete kwamereria. That CBC is not working and is expensive. Life must continue as the courts argue the pros and cons
of competency-based curriculum. But let me just add that the competency-based curriculum is bringing back our child. The competency-based curriculum is bringing back our children because the parents are now forced to engage. Professor Henry Nyabuto Nderi oyole omunyakerogo bw'ekibodi ky'ekisukuru ase county ya Kisii nigamentire omokya engana y'omorobelyo OCBC gokorwa ase ekisukuru kyonsi Gusii elyogokinia ebirengo by'ekisemi. Igondete kuinyoria Baibuli nga buna abana bagochaka omwaka oyo gochaka etamu ya gatatu oigatobe prepared nga CPC neta keire gotoka gisukuru egosomiwa balimore as secondary schools 2023 junior secondary schools ngoso ajire gotwara CPC igobuna Baibuli twebekange moroje ministry ya tebirenga CPC weikekorwe na into as a county education board we got to implement. Omochando bwemeremo imense ya Kenya na Gusii nigora chekwera onyalioka omorobelyo yo OCBC ogoikirana na borokiwa konyora amaigelyo aikiranete kolengana na Onderi. Tobuyabu ayekiagera CPC nerego jikoba epanasia to the problem ya employment or unemployment in this country. Igo 844 to are emphasize on performance like in CPC we are looking at the competences. The competence ijigo jakonya abana in their future. Igo to support CPC na inda Bible tuko basaba na inwe motobwatesie CPC ye ebe successful as a county. Omwaka ogocha amatema goika achegokoreka kolengana nogochika kwe wizara y'ekisemi amo nababwatani bonsi. Igona gote yanga abana ngujibara gokora amatemwa omwaka ogocha KCP na KCSE korumaji mpaka April igotuware kubasaba Baibuli mogendere kubera n'abana bainange engaki holiday baase kogenda into festivities egiagera in the past watu akorera matemu omwaka koeli this time round because of the change of the program one to gokora matemu engaki omwaka otakere gochaka county education board watu ku assure Baibuli na stakeholders mwens nga ntuntore prepared for the exam egiabune program ya change tokaewe program wana kia jiskuru jiko manage jiko run njia run according to the program ya ministry. Siasa chumwaka ogocha chingaki amatemwa arobereire nchirigo cha wancherwa gokorwa asa borokiwa imeye chiskuru asa boigo amachiko a COVID-19 aena kigwe eliogotanga okwambukaliwa kwebinyinyeebyo. Roche elections injire omwaka ogocha chi campaign gocha akajire onare gosaba abantu baito mumanye ngaki chi campaign yeji njiro jokonya abana so weta matem chi campaign inji baso gokora uchisukuru engaki abana bagenda to gokora matem kanga abana botoereru bali mu bwa chi campaign jikorera isiko nji baso gokora within the schools boards of management bali mu leji school rango nga Ministry of Health protocols injire followed strictly egere ntobaso tuara cases ya COVID-19. Ndeli nigo aganeire abagusi bonsi amo n'abakenya omwaka omoyabwe chirwibere na merongo ebere nebere oyubwe bisyo amo n'amagenderero. Abantu baito obuyenga kie ya festivities ngaki Christmas no mwaka omoyibwe togochaka. Sara Nyarangi Ontita, Ndizi TV. Togotigana na Sara Nyarangi Ontita baraza hoyoro mulikyo itoni gotokomera na Mirred Mumanyi oyobo igoro mulikyo itokura Ndizi TV asa gotomanye bune kero kelibono togochigokoro mwaka ebyombe aho nigo bigandete gusangana bali batabwate abatakano na baiga buraka korwa ase ekyombe kya Purity Ministers kegotoka ase nsemere jambili korwa ase kanisa ya Pefa imeyo muchobo songo nigo abwateki bakwa wakalia roboti oru na ruro. Amatuko abere oka atigaire elizo tambo kego cha omwaka omoyabwe chiri bubere na merongo ebere nebere omwaka orabe osiasa yogo chiago chora abarai ao Kenya engima. Abanyina ababoroka amana bagaka abatakanwa kurwa ekyombe kya Purity Ministers imeye kanisa ya Catholic ya Pefa enseme ya daraja mbili
Gusongo nigo balemeki bakogokera magega yo kunyorwa ase obokonyi bwechindagira au che Christmas kyo mwaka omoya gose etariki eyemo no torega amuna bangi na babaito na bagaka batore na barabwo ase ritukuri rero twagokire Nyasaye naende atobangeire Christmas yeito nonyeki anyorirwe lakini bono echine chichinga kichingiya ekero toleange gotambuka gochio mwakonde nigo abangina bwo amona bagaka bwo bari komino yomo bairaneria ngambi ya mono yabene gochia ase kiombe ekemogio korwa obokonyi korwa chinse cha Maiko ase okobakonya nako banyora buna ababoraka elio bachengere omwaka omoyana mogoko. Mimi ni mama mjane nashiriki kanisa ya Pefa. Tunashukuru Mungu kwa sababu ametuweka paka saa hii. Hatuna chochote tunaweza shukuru Mungu kwa sababu tunamshukuru ametupatia. Tumepata ile kidogo tusaidie naye watoto. Tunashukuru Mungu. Tindanyora msaada ndi wese ku serikali lakini ese nje bono igikundi iki kiabere ge support sana kali ngese ndagera yoka ntobwate nande ebintu bire toja twara akora mune igikundi bono tokwenana kibesa ntobwate kito tokwenana no muntu rata ko mu kimile school fees igikundi gito twabaire esukari kero yo monyori chikilo 10 onyoriro mochele chikilo 10 banyorire sabuni emetebere bagochigwesiberia abanyorire omo bagochigosiberi chianga banyorira mabere bagochikonywere chai nebite binge biri Nyasato seseniri na birobya ne chibando banyorire chibando emetoliro 10 kero yomo sanga na bamino bali batari kwenyara ilio kobaorokia obwanchani ekeroto gochigoswa omwaka omoya korwaiga egetaseni kya Ndizi TV eletariane Mildred Mumanyi. Biyamuno Mildred Mumanyi tokomena Ndemo Steven azanyara kumulikerengana yagendreta sebunge karokerie bunge ligeti gokorre byama byage siasa amonchiri nyira monchiri yani galigeti konyara go tuguterare byamare na konyara go twaro kubwatana kwe byama gose coalition roboti urwa senchira yobwekirano riberera ria siasa ni ulerekana kwenda gesara ime amaga cha bunge abwase nyombe yokorosia machiko yera ne rogo ikaransa kwa yerero mega yogo taigwana na chitariki ya 22 motenyo 12 bwo mwaka oyo eyu nigo yerero mojumbe John Mbadi kurusi gwime ya magacho abunge. Mr. Speaker, I've been attacked in this house by the master of violence in this house, Mr. Speaker. Now I can't see, I can't vote. I have a right to vote in this house, Mr. Speaker. We cannot accept to be injured in a national house like this, Mr. Speaker. So what am I to do? Do I just sit there and watch as he bites my finger? So even if he received something back in terms of defense, that's okay. But the Speaker ought to have allowed me to explain what happened and the infringement from the other side, which he did not. Enkwane nerero nigo yaringeto kwanire bungo bire imeye bill yokobwatira na kwe byama emenyakaine buna political parties amendment bill abwa saba jumbi bara bwatani ba William Ruto bamendeta magani yabo ile kwene kibune birengereri byabo ngobe kubire imeye bill yeyo. Nonye igo ibrengeri byabajumbe Aden Duale, Didmas Baraza na John Mutunga nigo byatuguteruale megaye chikura chiabo choko byegerera gokea. I vote no. I'm Simbarati. Nigo bo nero chikaine buno kungusana ime ya bunge nesege china mbagati abajumbe bakumwegerera Uhuru Kenyatta na Raila Odinga na bali bakomuoko boko William Ruto. Elietaliane Ndemo Steven.
Mbiyamono Ndemo Steven asorobochirwa senchira yoboikirano bone tokomera no mulikito korose county ya Nairobi Vincent Onyancha asagotumanyibuna maiga ye kanisa ya Adventista ya Imara Daima konyara gosie kwali tukale Jumamosi aso konyara koba ororo asokobrukana asobutumeki obwe kibesa naboigo asokorwa ndroburai bone kanisa ya Imara Daima SDA nigo yaranire chinkwana irikonyara kuligyo mulembe orobochirwa senchira yoboikirano Maiga y'ababwatani be kanisa ya Imara Daima Adventist gosieka ebita byo gosoa imeye kanisa yiwe esabato ya eta bono burayi bwe kanisa yiwe n'ababwatani abo batwale chingwana cyoko gayana ababwatani abo nigo bakorerete ase ofisi yo mu chivo Imara Daima abo asoburayi bwe kanisa ubu bwankiranete okogani ubwo kolenta umulingoli bwe kibesa eliyo koligere lyo botumeki bwe kibesa chikorwa ase skuru ye kanisa yiwe Ndizi TV nigo twamwikera oyo mu babwatani be kanisa yiwe Richard Machuki na aya naro ateba. Mono gotwaro ranga shide ya jirare. Abanda be conference. Isi Nairobi Field. Noba serie gasi yabo. Mpaka bone kagera tugagendo ase chief. Chief etatuaga mbaga teba nga bono togo chole team. Abantu abo kwate constant na balisi bali be kanisa babarotinga mangana abo mborongare cyo asiri team y'abantu batano alafu toikara sense auditor oliyo korete auditing achiche ne report yaye ekobwatigwa ne bank statement abarende okonyora mpata getiko bank statement yeto era makosa naro lakini bono te wa compelled no mo chief wala nte bank statement no mo auditor ya bororo ala to manya korore the way forward to korobo chori obo ye ate kanisa ya Imara Daima ekero kirete consensus ekero to karanse no mo chief na batwaro tinge singenjo ya banta bange bakomia batagoje sawa satimera Necho sukuru ko igorukire na watwaro tenga mpia to igore to kore shide ye mna fanya twasire ne chief abenga nere chairman ye bikae bitoko chikoro obora we conference East Nairobi Field igobokire tenga ne yembora te bakende mbara twake nonye simi batatege karo konya twachiro mara ange sana bagocha iga senetira tabakare kwa gumba bagokora kene bagokwana kene ngo reporter ya Ndizi TV ko Nairobi elietaliane ni Vincent Onyancha Mbiyamono homulikito kurase county ya Nairobi Vincent Onyancha asorobochirwa senchira yoboikirano monchu muligerelia nebanigoro chinsemo chia Porto Novo Benin nabaginsemo chia Jakarta Indonesia gotobe abantu ba Tokyo Japan igwatnyara goitera www.ndizitv.or.ke wikirabo nongo ikomwelio wamangana maya senchira yoboikirano Chinsa Isato chia bono butuko wali mwenzi tobwatera na semesa ya mangana maya kubakira mbiyamono nayo muligerelia sogo chora kuyatengera korwa Ndizi TV bunabotambe chikoraga Chinsa ikomene moche mambya maiga yokukanya sai 12 igoro o chikomerana na Brighton Makori na Sara Nyarangio ntita asomoroberio obwensa kigendera gotengera Ndizi TV asemeroberio ekobwatia bunabotambe amaiga yemesi amangana maya egoikera amenye kuru Chinsemo chia bonchali literane nkoro kwa Vincent Onyancha Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi
Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakonikerundekerene nagokurengera chibiche chinkia nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asoro gonkorbogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo tonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Omokene no karanda ukaribie stera nyagose